Cara setting rantai motor Jupiter mudah. Alat dan bahan: oli pelumas, kunci T atau ring 10, kunci ring 17 14, rantai kendor, pertama, kendorkan baut roda dengan kunci 14. Kedua, kencangkan mur 10 penyetel rantai, sesuaikan dengan rantai. Ketiga, perhatikan garis strip kiri dan kanan harus sama. Keempat, kencangkan baut roda. Kelima, berikan oli pelumas. Dan keenam, pastikan baut sudah kencang semua. Terima kasih, semoga bermanfaat.